Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces peb tuaj ua liaj no. Ib co tes ntaus kuam pav tod, ib co tes daus li no. No peb tuaj ua liaj. Lom zem tshaj, hnub no peb tuaj ua liaj. Ob peb leeg tob tob. Cov tseem tso pob zeb rau thiab. Twb muab pob zeb dawb dawb los tseem rov qab tso hauv thiab, ntov av av ntau. Hais tob tob. Ntsis tsis zoo cog liaj. Peb tuaj ua liaj tshiab ze liaj. Ntawm hnub no peb tuaj txhom ntses, peb vos ntses. Peb zaum no ua liaj tiav tes vos ntses. Tus niam hlob no ces mob mob ceg kov tsum dej txias no ces nws nyob nraum no khawb av. Ho cov tom no mas lawv txhom ntses cuag tsis pov nram kawm lawm. Txhom ntses peb ua su na. Tam sim no ces peb khaws ntses tag na, peb rov qab los khawb av. Tshav kub tshaj plaws. Ua liaj mas khum tshaj plaws li lawm. Khawb av li no ces nqa mus pov tseg li. Tam sim no peb so noj su. Peb noj nqaij qaib ua su, qab tshaj plaws, ntxim qab kawg. Ntsuag kib, no yog taub kib. Ntawd yog kab puab nyuj. Pem no yog ntsuag hau dib hau. Hmoob toj siab noj zaub mov ces qab laj siab tshaj plaws tib si zoo no.